korumaa hem ilerletmää deyni gagauz halkın dilini, dinini, adetlerini hem kulturasını ideya gagauzlarda peydalandı 1980-ci yılların bitkisindä. Çiçek ayın 21-indä 1989-cu yılda geçti gagauz halkın ilk toplantısı, neredä kararlandıydı kurmaa Gagauz Avtonom Sovet Soţialist Respublikasını Moldova devletin Sovet Soţialist Respublikasının içindä. Hep o yıl kasım ayın 12-sindä geçti gagauz halkın maasus syezdi, neredä kabledildi hem haberlendi Gagauz Avtonom Sovet Soţialist Respublikası için Moldova devletin Sovet Soţialist Respublikasının içindä. Ama ertesi günü, kasım ayın 13-ündä, Moldova devletin Sovet Soţialist Respublikasının Üüsek Sovetin Prezidiumu geeri urdu gagauz halkın maasus syezdin kararını, sayıp onnarı Konstituţiyaya karşı gitmäk, getirer aklısına Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin öndercisi Mihail Kendigelän. Bulamadık dooruluk. Bu komissiya da kabletmedi reşeniyi, bişey kabletti, sora kablettilär iyuldä. Они, гагаузы, это пришельцы, это этническая группа, и они не имеют права иметь автономию на территории, на землях молдаван. Ölä kablettilär onnar. O zamannar durum o kadar kötüydü, ani çok dartışmaklardan sora, seslerin verilmesindän sora, hep o kadar haberlendi Gagauz Avtonom Sovet Soţialist Respublikası için Moldova devletin Sovet Soţialist Respublikasının içindä, getirer aklısına Gagauz Respublikasının aktivistlerin taa birisi Leonid Dobrov. Gagauzlar çok taa küçük kurtlardan, sayıdan taa küçük. Da onnar birkaç yılın içindä kazandılar. Bana geler, burada Allahın işi oldu pek büük. Olmaydı Allahın yardımı, zor olaceydı. İstoriya datasının önemlii hem faydası için kendi bakışını açıkladı Gagauziyanın aktivisti Mihail Vlah. Noyabrın 12-sindä 1989-cu yılda gagauz halk ilk kerä savaştı yapmaa bir adım, ani devlet kurmaa. Çünkü bizdä devlet vardı, bitki devlet Dobruca tarafında. Bizim oguzların, taa Oguz handan çekettiynän, hem hepsi girgin, nicä Mihail Vasilyeviç Dobrov beener sölemää uje öncä yıl, ani gagauz halkında vardı herzaman girgin hem kaavi çocuklar. Da arada saatta onnar çıkardılar. Da onuştan biz büün Allahın yardımınnan varız da, yaşêêrız da hem ana dilini kullanêrız. 1990-cı yılın harman ayın 19-unda Komrat kasabasının Drujba kinoteatrosunda geçti hepsi uurların deputatların syezdi, neredä haberlendi Gagauz Respublikasının kurulması için, angısı ileri dooru sürttü 4 yıl. 1994-cü yılın kıran ayın 23-ündä Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin temsilcilerin katılmalarınnan Moldova devletin parlamenti kabletti Gagauziyanın genel kanonunu. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.